Talitonu o ia lea ua mafua ai lou susu mai ma lou talaau mai lenei afiafi. Faafeiloai atu foi i lenei afiafi matua o le fale, ia, le susuga i le faafeagaiga Pastor Sepi ma le faletua ia Soe. Faafetai mo le avanoa ua faapena ona tuuina mai e auaunaina ai le upu a le Atua i lenei afiafi i lo outou paia ma lo outou mamalu. Faafetai foi ma faafeiloai atu i le susuga i le Sui Taitai, Susuga Ropati ma le faletua ia Fale, ia faapea le paia lasilasi o susuga i faifeau lagolago ma outou faletua, toeaiina ma outou faletua, ia tainane foi ia le paia i tiakono, i alii ma tamaitai, ia o le malosi o le tatou Ekalesia. Ia o ai foi ua asia le malu i lenei afiafi, ou te faatalofa atu ma faafeiloai atu ia te oe i le suafa o Iesu. Fai foi o lou e maimoa mai luga o upega tafailagi, ia e faatalofa atu, e avea ai lou leo e fai ma fofoga taumomoli ma aao faatalofa o le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le paia o le Ekalesia. Ia e faatalofa atu ai i lou silasila mai, ia ma lou faatasi mai. Ia faafetai foi i le faatagaina o lou maota ma lou laoa, ia e molimoli atu ai le upu a le Atua i lenei afiafi. Faatalofa, ia ma ofo alofa atu ia te oe i le suafa o Iesu le Nasareta. Ia, manatu lenei afiafi, e ao lava ona momoli atu foi se agaga faafetai, ia ona o la outou nofo tatalo, ia aemaise foi o la outou tapuaiga, ia o lo o faapena ona tuuina ai pea i matou i talosaga, ia o matou galulue ai foi i le atunuu ua valaau e le Atua i matou matou te galulue ai. Matou te lagonaina le mana o a outou tatalo, matou te lagonaina le mana o la outou tapuaiga. Aua o le upu a Samoa, so o se faiva lava e tapuaia, ia o le faiva e manuia. Talitonu foi, ia o le manuia lena o le Atua o lo o i ai i nei, ia o lena foi o lo o tafe atu i o i le mea o lo o galulue, ia ma fai ai le finagalo o le Atua. Ia, e momoli atu le agaga o le faafetai. Lona lua o se faafetai, ia, i mea ane ua aluloa, ia, ae le mafai lava ona galo le agaga faafetai i le paia o le Ekalesia. Ia, ona o lea faatoa maua lea o se avanoa e agai mai ai, ia, momoli atu le agaga faafetai tele lava i lau susuga i le tama aemaise foi o le tinā, ia, ma le paia o le Ekalesia, ia, ona o lo outou agalelei, ia ma lo outou alofa tulai sa faapea ona faaalia i le aso foi o si o ma tinā, o le mafuaaga foi lea o le ma oo mai. Ia, e leai se mea e mafai ona mataui ai lo outou agalelei, ae pau lava o le ma tatalo, ia toe faatutumu atu e le Atua mea uma lava ua faagaogaoina ona o lo outou alofa. E galo i le tagata ae le galo i le Atua se mea lelei tou te faia. Upu a le Tusi Paia, e oo lava i se ipuvai e te asuina i le igoa o le soo, e le galo ia te ia, e le galo i le Atua. Mea lea, ia e leai se mea ma te taui atu ai lo outou agalelei, ae ia toe faamanuia atu le Atua, ma toe taui atu e Lona alofa tunoa ma Lona alofa mutimutivale, ia mea uma lava ua outou faia ona o le agalelei foi ma le vaavaai i le Atua ma Lona finagalo. Ia, manatu o le a tatou o i le upu a le Atua. I lenei afiafi, sue lau tusi faatasi ma au i le Mataio, lona mataupu e 25, ia, fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 13. Ou te iloa na ua kiliki i lou mafaufau, ia o taupou e toa-10. Aleluia. Ia, a faapea ua e fiu foi e te faalogo i taupou e toa-10, ia o le a le avea lava le masani i lenei tusi o le a taofia ai le savali a le Atua i lenei afiafi. Aleluia. Ia ona o lea ua tatou oo i vaitaimi ua faapena ona matuai faamaonia ai lava le upu lea ua talanoa ai le Tusi Paia i taupou e toa-10. A e silasila foi i le lalolagi ia ma le mea lea o lo o agai mai ai, ia ona e iloa lea, ua oo i le taimi ua tatau ona faamausali ma mauaa ai lau tapenaga ma lau tapenaga, aua o lea o lo o ua faagasolo le polokalame a le Atua, ma ua lata foi i lona faaiuina. Aleluia! Pei foi o le autu o le koneferenisi o lenei tausaga, ia faapena ona e sauni e faafeiloai Iesu Keriso i luga o le ea. Aleluia! O mea la ia e lua o lo o faapena ona fai mai tagata o le siitiaga ia ma le toe afio mai o Iesu. O le siitiaga, ia o le ekalesia e o. Aleluia! Ia o le toe afio mai, ia ua o mai faatasi le ekalesia ma Iesu. Aleluia! So o le siitiaga la le mea lea e tapena i ai le ekalesia. Praise the Lord! Ia na o lo o e silasila i ai i le tusi na Mataio le mataupu e 25 fuaiupu muamua e 13. Talitonu foi, manaia foi le tatou faitau i ai. Aleluia! Pe a faapea na e susu mai ma lau Tusi Paia, ia tatou faitau faatasi ai faamolemole. Afai ua maua lau tusi, ia valaau mai amene. Ia tatou faitau mai le fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu 13. Ia. O ia ona po e tusa ai le Malo o le lagi ma taupou e toasefulu. O e na ave a latou moli, ma latou o atu e faafetaiaʻi le fatoā faiāvā. Ua popoto le toalima o i latou, ae valea le toalima. O e valea ua ave a latou moli, ae le i avea ma ni suauu. A o e popoto, ua ave ni suauu i a latou fagu faatasi ma a latou moli. Ua tuai mai le fatoā faiāvā, ona taufai tuli momoe ai lea o i latou uma, ua momoe lava. A ua oo le tulua o po, ona sau ai lea o le alaga, faauta, ua sau le fatoā faiāvā, inā o ia outou e faafetaiaʻi iā te ia. Ona tutū ai lea o ia tau pou uma lava ma teuteu a latou moli. Ona fai atu ai lea o e valeaʻi e popoto, aumai ni a outou suauu ma matou, auā o le a mamate a matou moli. A ua tali mai o e popoto, ua faapea mai, ne i lē lava iā i matou ma outou, ae lelei ona outou o i e faatau, ma faatau mai ai ni a outou. Ua latou o e faatau, ona sau ai lea o le fatoā faiāvā. O e ua saunia foi, ua latou ulufale atu faatasi ma ia i le tausamaaga, ona pupuni ai lea o le faitotoa. E mulimuli ane, ona o mai lea o isi taupou ua faapea mai, Le Alii e, le Alii e, ia e tatala atu le puipui mo i matou. A ua tali atu o ia, ua faapea atu, E moni, ou te fai atu iā te outou, ou te le iloa outou. O lea ia outou mataala ai, auā tou te le iloa le aso po o le ituaso. Amen. Hallelujah. Toe ave se isi au patipati i le Atua i lenei afiafi. Fai asi vave o le faitau a susuga i faifeagaiga ma le susuga i le toeaina. Ia, ae le afaina, lea ua e silafia ma e malamalama i le tusi lea sa tatou faitauina. Ia, o le kala, o le kala i kaupou e toa-10. A e silasila i ai i le Tusi Paia, o kaupou nei, o kaupou o tagata e lolotu. O tagata o la e la na latou faalogoina le upu a le Atua. O tagata e faapena ona malamalama lelei i le mea lea e agai i ai le savaliga. O le savaliga, o la e agai e faatali le faatoa faiava. Haleluia! E le mafai foi ona aunoa le tapenaga ma se faamoemoe o lo o agai i ai le kaupou e toa-10. A e silasila foi la i ai i le tala lea i le kaupou e toa-10, o le mea o lo o valivali mai aua le tapenaga a le Ekalesia i le taimi lenei. Faapea tagata, ia a tau foi kaupou, ia pei ua talanoa i tamaitai e le iloa le Setani. Ae a talanoa i kaupou e talanoa i le Ekalesia. Haleluia! A talanoa i le lamepa e talanoa i le upu a le Atua ua mafai ona taitaiina ai oe ona o le upu a le Atua. A talanoa i le suauu e talanoa i le faauuga ma le mana o le Agaga Paia. Ae e te silasila ma e vaavaai ai, e toalima kaupou popoto, toalima kaupou valea, a o tagata uma ia e tasi le faamoemoe o le faataliga o le faatoa faiava. O lona uiga, e tasi le upu lea sa laugaina, e tasi le feau lea sa molimoliina, ua mafua ai ona tasi le faamoemoe o kaupou nei e toa-10, lea na faatali ai le faatoa faiava. Paga lea o le tala a le Tusi Paia, fai mai e valea le isi toalima, ae popoto le isi toalima. Ae tau anega le mafuaaga ua ala ai ona eseese kaupou ia e toa-10. Fai mai o tagata ia e popoto, na o ma lamepa, toe ave ai ma suauu i totonu o latou fagu. A o tagata ia e valea, fai mai o tagata na i ai foi latou lamepa, a paga lea, e le i ai ni suauu na ave faaleoleo mo latou lamepa. Haleluia! Pau lena o le mea na tau mai e le Tusi Paia, na mafua ai ona tau e valea le isi toalima, ae popoto le isi toalima. O le fesili la, o fea la o nei kaupou o lo o i ai oe i le afiafi lenei ma au foi? Haleluia! Aua o lea e te silasila i le upu a le Atua, fai mai o kaupou na faatali i le faatoa faiava. Ia ou te iloa o lea e te faatali i le siitiaga. Lea foi ua tatou faalogo so o se failauga ma so o se taimi lenei i so o se ekalesia, pei o le feau tauave lea i le taimi lenei, faatali le siitiaga, tapena lou aiga, tapena lou tagata. A o le tala lea i le kaupou e toa-10, e te iloa ai o tagata nei, o tagata sa i totonu o le ekalesia. Haleluia! O tagata sa i totonu o le lotu, sa fai mea uma na manao i ai le ekalesia, na fai mea uma na manaomia ai lo latou valaauina. Ae na iloa e le o ni kaupou popoto, ina ua oo le taimi na faatali ai ma taunuu ai le faatoa faiava, fai mai ua tete'i ane ua leai ni suauu i a latou lamepa, A o la e i ai suauu o le au popoto, fai mai le tala a le Tusi Paia, o le taimi a na o ai e faatau suauu, o le taimi lena na taunuu ai le mea lea na latou faatali ai. O le taimi a na o ese ai mai le nofoaga lea sa faatali ai le faatoa faiava, aleluia, ae ua ala ona o ese, ona o le faatamala ua le avea ni suauu i a latou fagu. Haleluia! E tatau ona e faatali, e tatau ona ou faatali, e tatau ona tatou faatali le faatoa faiava, ma ia e mautinoa o lava tapena oe ma lou lava aiga. O lava tapena au ma lou lava aiga. Silasila i ai i le fuaiupu e 2 fai mai, ua popoto le toalima o i latou, ae valea le toalima o i latou. Ae i totonu uma o le Ekalesia, o le leaga ia o lea mea o le tauvaleina o ita, po o le tauvaleina o oe. Haleluia. Amen. A o lea e talanoa fai mai e tofu lava tagata nei ma latou lamepa. A o lamepa e mafua ona maua le taitaiga ina ua latou taliaina le upu lea sa laugaina. Haleluia. O le lamepa o le sulu e mafai ona malamalama ai lau alu. O le lamepa e mafai ona faamalamalamaina sitepu o lau savaliga. Haleluia! A oo la i le taimi e uma ai le suauu lea i totonu o le lamepa, e te manaomia le suauu faapelepele lea na o atu ma le aupopoto e toe utu i totonu o le lamepa, ina ia mumu pea i le ao ma le po, leaga e le iloa le aso ma le ituaso e sau ai le atalii o le tagata. O le tala a le Tusi Paia, fai mai e oo i le alo, e na te le iloa le aso lea. Mai na o le tama e faapena ona malamalama lelei le polokalameina o le aso lea. Pau le mea faafetai i le Atua, o le tala lea i Faataoto e toa-10, haleluia, o lo o molimoli mai ai se lapataiga ma se warning i totonu o le Ekalesia a le Atua, le Ekalesia Kerisiano, toe siaki lau tapenaga ma lau tapenaga. Leaga e leai se isi o tatou e malamalama i le aso ma le ituaso e taunuu ai le faatoa faiava. Haleluia! Amen! Silasila la i fuaiupu e 4 na e fai mai, a o e popoto ua ave ni suauu i a latou fagu faatasi ma a latou lamepa. O lau savaliga ma lau savaliga, e te manaomia le suauu faaleoleo. Haleluia! Leaga e te le iloa le aso ma le ituaso. Ou te iloa outou le fuaiupu e 5 o le tala lea. Fai mai, fai mai le fuaiupu e 5, ua tuai mai le faatoa faiava, ua, ua lava le fasi fuaiupu lea e tau mai ai iā tatou, sa o le vaega lea toa-10 ma le manatu e malamalama i le taimi e taunuu mai ai le faatoa faiava. La sa tapena ma le manatu e malamalama i le taimi e taunuu mai ai le faatoa faiava. Aua ne i e tapena ma aua ne i ou tapena ma le ta manatu ta te malamalama i le taimi e taunuu ai le siitiaga, leaga na o le Atua e malamalama i le mea lena. Haleluia! Ia a o e i ai la i le taimi lenei, faigalotu ia ma lou sau i le lotu ma lou valaauina ma le auaunaina o le Atua, e fai lava lau galuega ma e toe siaki lava e oe ia oe, ma toe siaki e au au, po o e i ai i le itu o tau pouvalea, po o e i ai i le itu o tau poupopoto. Haleluia! O tagata nei o tagata sa talia le upu a le Atua. Pei foi ona e alaala mai ma ou tutu atu i lenei afiafi, aleluia, talia le upu a le Atua e laugaina, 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 laugaina. Aua ua aga oe faatali le faatoa faiava, ona sa talia le upu a le Atua. Paga lea, e le i ai se faatuatua, e le i ai se meditation i le upu a le Atua, e faasusulu ai pea le lamepa lea i le ao ma le po, i le po ma le ao. Na ona uma o le malosi, le toe, le toe i ai loa ma se isi mea i tua atu o le malosi. Le tioa a le fiafia le Atua i le mo le tagata faavaivai. Ua o taupou ia ua agavaalea, haleluia, se i tulou lava, haleluia. Ua aga pei e taua i le Tusi Paia o taupou valea, pei o taupou foi lele pei ua, pei ua mananao na o le mea e, e, e lelei i le latou vaai. Aleluia, o latou tilotilo ia, ua lava lea lamepa. Ke iloa ai mafai lava ona sau le faatoa faiava la i le lamepa lea. Pei o se mea ua lelei le vaai a taupou ia e toalima le valea. Haleluia! Aua ne i, aua ne i e i vaai se mea pei se i ua e iloa le taimi e tupu ai, a o lo o fetalai le Afioga a le Atua e te le iloa ma e le iloa foi e se isi. Toatele la taimi nei le au perofeta pepelo. Nisi foi o i latou o lo o malaga mai i le mea o lo o galulue ai. Fai mai tagata nei, o isi o latou ua tautino fai mai o le 2050 e sau ai le siitiaga. O nisi o i latou Ua faapena ona tautilo ua faai miti ma faaaliga, ua latou iloa le taimi o le aso e sau ai le siitiaga. E tele kerisiano ua faaseseina ai. Tele kerisiano ua mulimuli ai nei perofeta pepelo ua latou taua mai le aso. Fai mai Iesu, e i ai faailoga tou te iloa ai ua lata, ae le o iloa se aso o tau mai a mea faapea o le 2050. A faapea la o mulimuli ai se isi perofeta nei, ia ua tatau ona tatou tatalo mo nai nei tagata e mulimuli nei perofeta pepelo. Haleluia! Praise the Lord! Ae silasila la ia le fuaiupu na e 7 faamolemole. Fuaiupu e 6. Fai mai a ua oo i le tulua o po, ona sau ai lea o le alaga faauta ua sau le faatoa faiava, i gā o ia outou e faafetai ai ia te ia. Fai mai o le tulua o po, ua sau ai le faatoa faiava. E sau le faatoa faiava, o la ua leai ni suauu o le auvalea. Haleluia! E sau le faatoa faiava, ua uma le malosi o le olaga faaleagaga o tagata ia e tau o taupouvalea. Ua le toe i ai se tatalo, ua le toe faitaua latou Tusi Paia, ua le toe meditate i le upu a le Atua, na pau lava le mea la e fai, na o le faatali lava e aunoa ma se tapenaga. Hallelujah. They were waiting for the bridegroom without preparation. Ua na o le faatali lava pau o le mea la ua latou faalogo, o lea o le a sau le faatoa faiava, lea o le a sau le latou le faatoa faiava, na o le faatali lava e aunoa ma se tapenaga. A o le taupou la lea e tau o taupou popoto, e ui lava o lea e fai mai le Tusi Paia na momoe ma ua matua momoe lava, e ui lava na momoe, ae sa i ai lava le faamoemoe ola o lo o faatali le faatoa faiava. E le i lose focus le auvaega ia. Haleluia! E i ai taimi e faapena ona vaivai ai loa ia le tagata ua savalivali ma le Alii, e avea le vaivai ma mea e lusa ai lau focus i le mea lea e i ai lou faamoemoe. Tele kerisiano ua faapena ona fai mai, ua leva ona matou faalogo i lena lauga. O le lauga lena na lauga mai ai o matou laiti, lea ua matou matutua, o la e lauga lava. Ae le o tupu lava, e le o sau ai Iesu. E le o lou taimi, e le o lou taimi, o le taimi a le Atua. Pau le mea lea e fai mai ai le Atua, ia tapena, fai mai, ia e mataala. Aua e te le iloa lava le aso ma le ituaso e sau ai le atalii o tagata. Haleluia! Ia o a mai lau tapenaga i lenei taimi? O a mai lau tapenaga i lenei taimi? Tou te iloa i totonu o le aiga o le Atua, toatele kerisiano maguagua. I totonu o le ami a le Atua, toatele, toatele le autau ua lavevea. Ae i ai le commander na faapena ona fai lana tala i le ami ae le i alu le taua. Fai mai lana upu palagi na fai, "Don't let the wounded die." Fai mai, aua ne i outou tuua le tagata manua e oti. Haleluia! E mafai ona e le maua le mea ua folafolaina ona o lou manu'a e te manu'a ai. Haleluia! E mafai ona aveeseina oe mai le purpose lea tatou te faatali ai i le siitiaga, ona o le lavea na e te lavea ai. O le faigata o le isi mea, o le lavea i totonu o le aiga o le Atua. Manu'a ai totonu o le lotoifale. Haleluia! O le ala lena lea na faamalosi mai ai le Tusi Paia i tala nei taupou fai mai, o lea ia outou mataala ai, auā tou te le iloa. O lou mataala, o le le avea lea o lou manu'a e fai ma faamoemoega ia te oe. Haleluia! E le avea lou manu'a ma lou lavea i le taua o loo tauiga. Haleluia! E avea ma mea e te le mataala ai. Po o le a lou manu'a, o le a lou lavea i le taua, o le a lou mafatia, o le a lou kīgā, ia e iloa e sili atu le taui o lo o faatali mai le lagi nai lo kīgā ia tatou te ui ai i le faataliga o le faatoa faiava. Praise the Lord! O le ala le mea e tatau ona e iloa, e tatau ona e iloa o taupou ia e popoto, tagata na onosai. Tagata na loto tetele. Po o a lava mea na ui ai, e le i faapena ona make ai le latou lamepa. Aisea? O le tapenaga lea e tau i i, o le tapenaga faatasi na fai e le Agaga Paia o le Atua. O le mea lena na ala ai ona malolosi taupou ia e toalima e taua o taupou popoto. Aisea? Leaga sa faamoemoe e tapena latou e le Agaga Paia o le Alii. A o le taupou valea, na faamoemoe i lo latou malosi. Na ona uma o le lamepa na iloa i lo latou manatu ifo lava o le tagata ia e lava ma totoe, uma loa, uma loa. Not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord. O le mea na na afio mai ai le Agaga Paia, ina ia fesoasoani i le tatou tapenaga. Hallelujah. Praise the Lord. Fai mai ua kukū ai lea o ia taupou malava ma teuteu a latou lamepa. E kukū ane taupou popoto keukeu latou lamepa. Ae kukū ane taupou valea e kilokilo atu. E tau keukeu atu lamepa e vaai atu ua leai ma se, ma se oiolo o i ai e mumu ai le mea. O le ala le mea na tupu, na toe aisi taupou valea i taupou popoto. Ae i le tapenaga ma le amataga maiga o le savaliga, na omai faatasi a taupou valea ma taupou popoto. Haleluia! Na faatali faatasi le faatoa faiava, na talatalanoa faatasi ma le, haleluia, i le faamoemoe lea i ai. Ae oo le taimi na taunuu ai le faamoemoe, fai mai ua aisi taupou valea i le taupou popoto. E o lava tou suauu se i aumai sina mea se i ou ola ai. I le mea la lea e maua mo le le lava o le tapenaga, na o le aisi lava i le taimi mulimuli. E le o manatu le Atua e aisi lana fanau i le taimi e faapena ona taunuu ai le faamoemoe o lo o tatou talitali ai. Haleluia! Po o a foi tiga o le galuega a le Atua, o a mea e mafatia ai le galuega a le Atua, ke iloa oe, o le faamalosiau ia o lou mafaufau i le mea lea e agai mai ma le mea lea e te agai atu agai ai. Haleluia! O le mea lea e te agai i ai, amene, o le feiloai ma lou Atua, e le toe i ai se tagi, le toe i ai se loimata maligi, le toe i ai se faanoanoa, haleluia, le toe i ai se kiga, le toe i ai se oti, le toe i ai se mai, na o le vivii lava i le Atua ma faamanu le Suafa o le Atua, pe a e onosai e talitali le faatoa faiava ma le lamepa e mumu e le makineia. Praise the Lord. Mai ona fai atu ai lea o e valea i e popoto, suauu ma matou, auā o le a mamate a matou lamepa. Aua ne i e toe mau manatu ane le taimi ua taunuu le faamoemoe ua e toe faapea ifo, agailoa. Agailoa au ke sau ma aumai sa'u fagu suauu faaleoleo. Agailoa au ke onosai mai le mea lea na tupu. Agailoa au ke faapalepale. Agailoa au ke, o ke loto maualalo. Agailoa o mea uma ia. Aua ne i toe i ai se regret pe a faapea o oe o le taupoupoto. Ae tele tagata ua faapena ona taunuu atu i le lumanai, ae fesili atu i ai ae fai mai, ua ou toe regret i le decision na fai i le aso ia a o agai mai le savaliga. Haleluia. O mea uma ia e taaofai i totonu o lau tapenaga e faatali le faatoa faiava. Haleluia. E leai foi, o le manaoga foi o le Atua, ia aua ne i i ai se aiga e lusi. Ia aua ne i i ai se aiga e le alu i le siitiaga. Amene. Haleluia. Se mea i ngā matagofie i lou vaai atu i lou uso, ma lua galulue faatasi, lou tiga, o lou tama, o lau fanau, o la e tou te i ai faatasi i le tausamaaga, leaga e tofu lava tatou ma le nofoa i le laulau ua uma ona seki e le Atua. Mea lea, aua ne i faoa e le isi tagata lau lou nofoa i le laulau o le tausamaaga. Praise the Lord. Ua maimau le taimi na savavali atu ai nai nei tagata taupou nei e toalima, valea. Le kiga ma le mafatia na o atu ai le mamao o le ala. Paga lea ina ua oo atu le taimi o le faamoemoe, ae fai mai le tala, fai mai ua alaga atu latou le alii e tatala mai le puipui. Tatala mai le faitotoa faamolemole. Paga lea fai mai le tala a le Atua, ou te le iloa outou. O atu i fafo ou te le iloa outou. Maybe e i ai taimi tatou te manatu ai i le umi o le tatou savaliga ma le Atua ua lava lea ma totoe tatou te saofaga i le i le lagi ma le ola e faavavau. A o i le tala lea o lo o momoli mai ai se fautuaga faapena ona e toe tomanatu ai ma ou toe manatu ai foi au ia. Haleluia, a o e auauna i le Atua ma tatou galulue mo le Alii, e te tu lava oe na o oe. Tatou te le tutū aiga. Tatou te le tutū a ekalesia. Tatou te le tutū a atunuu. Tatou te galulue faatasi, ae tatou te tutū lava taitoatasi. Haleluia! Fai mai la le tala a le Tusi Paia, ua valaau atu nei taupou ma alaga atu lo latou leo malosi, faamolemole tatala mai, tatala mai, ae fai mai le tala a le Atua, ou te le iloa outou. Ou te ofo i le Atua sole. E le silasila pe a faapea o lea na o atu nei taupou e gaugau, ae le silasila atu ua leva ona faatali nai taupou. Ua leva ona tutu nai taupou e faatali ia. Ae oo i le taimi e sau fai mai ou te le iloa. E leai se respect a le Atua i se tagata. E sao lava faamasinoga a le Atua. Haleluia. E sao lava mea a le Atua. E i ai taimi e sisipa ai mea e fai e tagata. E i ai taimi e sisipa ai faamasinoga a tagata. A o le faamasinoga a le Atua, e sasao lava e leai ma se pio. Amene. Praise the Lord. Ia o le le mataala la o taupou nei ua le maua ai le faamoemoe. E leai se toe faaiuga fai ina ua faapena ona mavae atu le faamoemoe ua le o i le lagi ma le ola e faavavau. A misi le lagi, ia e le misi lava Seoli. A o lea ua tutuli ese e le Atua tagata na faatali iā ia. Ae mafaufau i ai o ke ofo. Tauaga i ai sina avanoa e o atu ai tagata nei. Mai le tala a le Tusi Paia, na o i latou o e na talia o ia ma faatuatua i lona suafa, ua ia avatu ai lea manuia, ua taua i latou ua fanau a le Atua. Haleluia! O le faatuatua ma le upu a le, o le Agaga Paia ma le upu a le Atua, e le o eseese. A o le mea lea na fai e taupou popoto, e o ma le upu, toe o ma le Agaga Paia. A o taupou valea, na o ma le upu, ae le mananao i le Agaga Paia. Haleluia! Ia aua ne i galo ia te oe o le Agaga Paia o lo o tapenaina oe mo le siitiaga. O le Agaga Paia o lo o tapenaina lou tagata. Haleluia! Mea na e manaia ai mea a le Atua tatou te le o galulue na o tatou. O le tapenaga foi mo le faafeiloaiga o le faatoa faiava, o lea afio lava le Agaga Paia o le Atua, o ia na e faamanatu ia te oe ma na tapenaina oe, se e i ai le taui o lo o taoto mo oe i le lagi i luga, e sili atu le manaia o le lagi nai lo le lalolagi. Haleluia! A e manatu ai la i lagona ia e faamanatu mai e le Agaga Paia, e te faamalosi ai pea ma e alu ai pea mo le Atua, no matter what you are going through, you will always say that God is alive. Amen. E leai se mea e mafai ona faamalosiauina oe, na o le upu a le Atua ma le Agaga Paia o le Atua. O i ina lea na mafua ai ona taunuu, tini taunuu le faamoemoe o taupou popoto nei toalima, leaga sa tapena i le Agaga Paia, ae sa keep le, le upu a le Atua i o latou loto. A ui i mea faigata, manatu i le upu a le Atua. A ui i mea faigata, manatu i le Agaga Paia o le Atua, aua e le mafai e lou malosi ma lou malosi ona faia lou valaauina ma faataunuuina lou faaaogaina. E le mafai e lou malosi. O le savaliga ma le Atua e le mafai e lou malosi. E le mafai e sou poto ma se tatou atamai. Tatou te mafaufau i le Atua e faaaogaina i tatou o tama valevale ae, ae faafolau mai e le lagi lo tatou valaauina. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. O le tusi la lea le muamua le, muamua le Timoteo faamolemole lava. O i ina o lo o faapena ona aumai ai ia, ia, ia sign foi na o le end times. Ke iloa ua e silafia ae la avatu pea leaga o le, o le part o le upu a le Atua. Haleluia. Lea la faitau mai e, e le susuga i tatou faitau tusi. Mua, 2 Timoteo a mataupu e 3. Ae, ae ia e iloa o oe lenei mea, o ona aso e gata ai, e oo mai ai aso faigata. Haleluia! Fai mai, o aso e gata ai, e oo mai ai aso faigata. O lea ua tatou ui i aso faigata. E le toe i ai se mea o toe faigofie i le taimi lenei. O mea sa faigofie i aso ia, ua matuai faigata i aso nei. Ona e iloa lea, fai mai le tala o le Tusi Paia, a ia e iloa e oe lenei mea, o aso e gata ai, e oo mai ai aso faigata, e le toe i ai se aso faigofie. A o e manatu la o lea e faigofie ia mea i le taimi lenei, then think again. A, toe mafaufau, toe vaavaai, ma toe tilotilo. Fai mai lea ma le fuaiupu e 2, aua o, o, o sign la ia lea e fai mai ai o le sign o le end times. O faailoga ia e iloa ai. Haleluia. Lea na faailoa e Iesu, ia faaeaea ai o tatou ulu, ma ia tatou tutumau ma mauaa i le galuega a le Atua. Pe a oo i le taimi tatou te tilotilo ai, e o taupou popoto la, o taupou e latou te iloaina le mea lea ua oo i ai le taimi lenei. Fai mai lea o le fuaiupu e 2, fai mai, auā e avea tagata ma e alolofa iā i latou, O e mananao i tupe, a o tatou i ai la i le mea lea. Ua ou vaavaai atu i luga o le Facebook se i tulou foi ia. Ua i ai tagata ua pekipeki i le ola o isi tagata ae faaaoga ai tupe. Fai mai, ua tele a latou tupe, na o lea pekipeki i ola o isi tagata. Haleluia! Lea foi tou te silasila i ai i le taua lea e tau nei i o i Hamas ma Isaraelu, o le tele o tupe a isi atunuu, o la e ave i isi atunuu e fasioti ai isi tagata. Ua e, ua e vaavaai ai i le mea lea ua agai mai. A o lea e manaomia e, e, e le mission ia ni tupe. Maimau pe ana aumai la tupe e faaoo ai misionale o e talai le finagalo o le Atua ma build ai le Malo o le Atua. Tele tagata ua anoanoai latou tupe, a ua fia show off ai. Ae le aumai e faapena ona fai ai le galuega a le Atua. O le tasi la lena sign o le end times, lea e manaomia o oe o le taupoupoko e tatau ona e iloa. Fai mai, auā e avea tagata ma e alolofa ia, ia i latou lava ia. Ia lea ua tatou tilotilo i ai. Taimi nei ia ua tele o na o le me, myself and I le mea lea ua i ai. Ua le toe i ai se mea e tau o sesea atu o lea mea Samoa i aso ia e faasoa le masima, e faasoa le suka, e faasoa le kalasigi, e oo i laupele, e te tau laupele mai le fale o le isi aiga, aleluia, e le gaoi ae faanoi. Aleluia. A o aso nei, ua amata ona mou atu le mea lea o lou share atu o le alofa o le Atua i le isi tagata. Aleluia, ua e vaavaai le lalolagi i le taimi lenei, ia ua fai lava le mea e faapena ona lelei i le tagata lava ia. Ia e iloa o sign na e iloa ai, ia ua latalata le afio mai o le faatoa faiava. Lea o lo o taua i le tusi a le Timoteo. Fai mai e manao o e, o e logovii, o e faamaualuluga, o e upuleaga, o e le faalogo i matua, o e le faafetai, o e amioleaga, ua ou vaai i tamaiti o le atunuu lea matou te galulue ai, e fai atu tama, e fai atu matua ae palalauavale i ai ia tamaiti. A lea e tele lava ona ou faalogo le laugaina e le, e le si tatou tama o le upu a le Atua. Ia o le faamalosi foi lena mo nai la tamaiti matou te galulue i ai. Aleluia, e fai atu le fai, e fai atu le tama ma le tina ae tu i ai ma le, ma le mea pei se ua mea. Ia e iloa, ia o faailoga na ua lata le afio mai o le Alii. Fai mai o e logovii, na, o tagata foi na e ua na o le viiga le mea e mananao i ai latou. Lea ua outou vaavaai ai i mea lea e tutupu nei i le lalolagi, ua logovii taitai o Malo. Aleluia! Ua pei lava se i foi gale a le avatua le viiga ia latou, ia ua aveese lea tagata faigaluega, aveese lea tagata mai lea department, ae sue atuga, e le, e le manao ai leaga e le manao e faaea atu ia te ia. Haleluia! O le logovii ia o le tagata ua manao lava i le viiga. Haleluia! Ia, o le mea foi lea e faapena ona tatou vaavaai ai foi tatou ia le aiga o le Atua, tilotilo foi i ai au ia, aua ne i faoa le viiga o le Atua. Tasi lava le ou le viiga ua na o le Atua soifua. Haleluia! Praise the Lord! Mea na alii tatou omai, tatou te le amata le upu a le Atua, tatou te omai e ave muamua le viiga ona sau lea o le Atua e faamanuia tatou i lana upu. Hallelujah. Why? Because only God deserves the glory. Hallelujah. Ia o kasi la lea mea iloa ai ua lata le afio mai o le Alii, ua tele tagata e fia mananao i le viiga. Tele tagata ua logovii. Hallelujah. Ia o le a lava le maualuga o le siitia o oe e le Atua ma le mea o lo o faaaogaina ai oe e le Atua, haleluia, ia e faapea ifo lava, a na leai lava le Atua ou te le manuia. Haleluia! A na leai lava le Atua, tatou te leai so tatou valaauina. Aua ou te fai atu, a na leai le faaolataga, e le iloa po o fea mea o tatou leiloloa ai. Haleluia! A o tatou la o tagata o taupou popoto, ia tatou iloa a tutupu mea ia, ona e iloa lea, ia faamausali lau tapenaga, leaga ua lata mai le faatoa faiava. Lea la faauma le fuaiupu e 3 fai mai, o e, o e le loto aiga, o e tuumavaega, o e faatuaupua, o e taofi manao o le tino, o e le taofi manao o le tino, o e faasauā, o le, o e le alolofa i tagata amio lelei. Ia o le, o le, o le lisi lena e te alu lava oe ia ma faitau. E le o se lisi fou o, o le lisi a ua leva ona i totonu o tatou Tusi Paia. A o lau pupula mai ia ita pe se lisi lea faatoa ta sau e lau atu ia oe. Aleluia. Viia le Alii. Au se seu patipati e viia ai le Atua i lenei afiafi. O le a la le mea lea e manaomia lou iloa pe a faapea o oe o le tagata, o oe o le taupou, o lea e te faatali i le faatoa faiava? Roma e, Roma e 8 fuaiupu e gaiga le tatou tusi faamolemole. Atua, o ai se faasagatau mai ia i tatou? Ma le isi taimi, o ia, okay. Ia, lena ua e faafofoga i ai. A o e tapena i ai i le faatoa faiava ma le siitiaina o le Ekalesia, lea ua e vaavaai ma e faalogo i ai i taimi ma mea ia ua tutupu. Ae fai mai le tala a le Atua, o ana polomisi ia mo oe ma au i le afiafi lenei ona uma lea o le upu a le Atua. Fai mai, e leai ma se mea e mafai ona aveeseina oe mai le alofa o le Alii. E leai se mea e mafai ona sau ona totonu e ono vavae ai oe ma le alofa o le Atua. Po o le a le soua o le tau tatou te savavali ai, po o le a le timuia, po o le a le laina o le taimi tatou te galulue ai mo le Atua, fai mai, e leai ma se mea e oo ai i le oti, e oo i puapuaga. Aleluia! O le tau poupoto, fai mai le Atua, e leai se mea e aveeseina oe mai ia te Ia. That's the promise for us. Nothing can separate us from God. Nothing, nothing. Fai mai le upu palagi o le nothing. Fai mai le upu Samoa, e leai se mea, o lona uiga, e leai ma se mea e mafai e sona malosi ona aveeseina i tatou mai le Atua, a o e faatali ai i le toe i le siitiaga o le Ekalesia. And that's the promise. Hallelujah. Avea foi le promise na ma upu faamalosi ia te oe. Hallelujah. Ia e iloaina e le tuulafoaiina oe e le Atua. Hallelujah. E le tau faatauvaaina oe e le Atua. E manao le Atua ia te oe, e alofa le Atua ia te oe. Mea na na alai ona e sau i totonu o le aiga o le Atua. Opo oe e le Atua, e ui ai lou manua na e sau ma oe ma lou tigaina na ou sau ma au, a ua fusifusi e le Atua ma faaaogaina oe e le Atua e ala i le maliu o Keriso Iesu. Isaia e 54 fuaiupu 17 fai mai, No weapon formed against us can succeed. Fai mai, e leai se mea o taumafai le tiapolo e fafau ina ia e leaga ai, e manuia. Haleluia! Ia e iloa la, o upu ia, o upu o fetalai ai le Atua i lana fanau. Pei ona saunoa si o tatou tama, a malele le upu faamanuia, e te manuia. Lea ua malele le Atua fai mai, e leai se mea e fafau e le tiapolo e manuia e oo atu ia te oe. E leai se mea. E le manuia se mea e fai e le tiapolo e fafau ina ia e afaina ai. No weapon formed against us can succeed. Se i faitau mea faamolemole. O auupega uma e faia e tau ma oe, e le manuia ia. O laulaufaiva uma e finau atu ia te oe i le faamasinoga, e te faasalaina ia. O le tofi lena o auauna a Ieova. Praise the O a Lord. latou amiotonu foi mai ia te au lea, ua fetalai mai ai Ieova. E leai lava se mea ua mafua ai ona tatou maua le polomisi lea, ua na o le toto o Iesu Keriso. Amen. Hallelujah. No weapon formed against us can succeed. So e ke alu ala ma declare, o ke alu foi au ma declare. Hallelujah. E leai se mea o taumafai mai ai le alii o le lalolagi e manuia. Hallelujah. E ke alu ma declare le upu o le Atua pei ona taua e le fuaiupu e le Faataoto e 18:21. My death and life is in the power of our tongue. Hallelujah. Fai mai la le Atua, alu oe Matthew ma kaukau, no weapon formed against me can succeed. Keep declaring the word of God over you. Keep declaring the word of God over your life. Keep declaring the word of God over your situation. You will see God move. Hallelujah. Leaga o le purpose o le upu a le Atua, ina ia faapena ona declare i luga o lo tatou ola. Fai mai lea ma le Roma e 8 fuaiupu e 37. A ua tatou manumalo aʻiaʻi i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai ia te i tatou. Amen. We are more than conquerors. Fai mai ua tatou manumalo aʻiaʻi. O lona uiga, ua sili atu nai lo le manumalo. Amene. O le taupou o le tagata o lo o faatali le faatoa faiava, o le tagata ua manumalo aʻiaʻi. Ae le mafai ona e manumalo aʻiaʻi pe a faapea e leai se taua e te tauiga. E mafua ona e manumalo ona o le tauiga o taua e te faamoemoe i le Atua e tauiga lau taua. E i ai le isi misionale na i o e olaga ia lea tauloto. Ao ma le po, ao ma le po. Haleluia. Fai mai, o au o le tagata manumalo, o au o le tagata manumalo, o au o le tagata manumalo. A ou vaai atu, leai o la e mo'i lava le upu a le Atua, ona o la e tautino ai lenei misionale. Haleluia. Amen. Fai mai lea ma le tala a le Tusi Paia, o le polomisi mo oe le tagata o lo o faatalitali i le faatoa faiava, we are more than conquerors. Aleluia. E le faapea o le a, o le a leai ai ni mea tatou te ui ai. E i ai mea tatou te ui ai, leaga e le i polomisi le Atua e la aso uma, e le i polomisi le Atua e timu aso uma, ae na polomisi le Atua ou te taofia oe i lou lima taumatau e i ai le amiotonu. Amene. Haleluia. Fai mai le tala a le Tusi a Ieremia e 29, fuaiupu e 11, He has good plans for us. Fai mai, o manatu la e manatu ai le Atua ia te oe, o manatu o le manuia. Haleluia. Ua tatou manuia ona o manatu o le Atua. Ua i ai le polokalame a le Atua ia te oe ona o ia lava manatu. Fai mai le Tusi Paia, e pei o le va o le lagi ma le lalolagi, le eseese o manatu o le Atua ma o tatou manatu. Sometimes we are looking down to ourselves. Sometimes we say negative words over our lives. Ae fai mai le Atua, se e sese le upu na e te faia i lou olaga, o oe o le tagata manuia, o oe o le tagata faauuina, o oe o le tagata faaaogaina, aleluia, a uma le lalolagi, o le lagi e fai ma ou tofi. A lea fai mai le tala a le Tusi Paia. He has good plans for us. O le plan e faaaoga ai oe le lalolagi, e faaiu i le lagi. Amen. Hallelujah. Kenese le mataupu e 12 fuaiupu e 2 ma le 3 faamolemole. Kenese muamua, Kenese 12 fuaiupu muamua e le 3. Le a faaiu le tatou lauga. We were made to be a blessing. Hallelujah. We were made to be a blessing. Na fai i tatou ia avea ma faamanuiaga. Ua fetalai mai le Alii iā Aperamo, Ia tuua e oe lou nuu ma tagata o lou nuu, ma le aiga o lou tamā, e alu atu i se nuu ou te faasino atu ai ia te oe. Ou te faia oe ma nuu tele, ou te faamanuia foi ia te oe. Ou te matuā faamanuia lou igoa, e manuia foi oe. Ou te faamanuia atu ia te i latou o e faamanuia ia te oe. Ou te faamālia atu foi ia te i latou o e fetuu ia te oe, e manuia foi ia te oe aiga uma o le lalolagi. Aleluia! Ia ua e manuia ona i ai le sa faamanuiaina e le Atua. O le tavalaauiga o le avea i tatou ma faamanuiaga i tagata. O le avea o i tatou ma tagata e faamanuiaina ai isi tagata o lo o faapena o le lalolagi. Amen. Muamua lava e talanoa atu i ai, e i ai isi uso Mosalemi na e fesoasoani ia i matou i o. Haleluia. E matou te le i talanoa i ai i le faaolataga. A ua fai le matou sauniga i le isi aso, ua faalogo mai, ua ese le leo lea ou te faalogo mai i le pito lava i luma. Ma o le pulapulagiga o maka, ia o le Mosalemi lenei e avatua donation sasao i luga lima fai mai, Jesus is the answer, Jesus is the answer. O tatou e avea ma faamanuiaga, ou te le o fai atu la mea faapea o au po o le nai misionale. Ae e faaaoga tatou e le Atua e avea ma faamanuiaga. O lea foi e te alaala mai i le afiafi lenei, o oe o le faamanuiaga. Haleluia! O oe o le faamanuiaga. E te nofo mai le afiafi lenei o ou tutu atu, ua avea i taua ma faamanuiaga, ia ona o le mana o le toto o Iesu Keriso. Fai mai lea le faaiuga o le fuaiupu o le mataupu o le Mataio o le fuaiupu e 13, fai mai, o lea, ia outou mataala ai, auā tatou te le iloa le aso ma le ituaso e sau ai le atalii o le tagata. Suafa Iesu. Amen. Tatou tulai mai lenei afiafi. Hallelujah, Lord. Feau lea lea ua aumai mo tatou i le afiafi lenei. Sa talanoa analeila i le siitiaga, a lea e aumai le feau i le afiafi lenei o le faatalitali o tatou. O le mea lea tatou te iloa i le tala lea sa lauga ai le faafeagaiga i le afiafi lenei, e le mafai ona tatou faatalitali i le aga, e le mafai ona tatou faatalitali e toe afio mai Iesu e aunoa ma le faauuga a le Agaga Paia o le Atua. We know, o tagata ia na faatali, na faatali le isi vaega e i ai le suauu, ae faatali le isi vaega e leai se mea. Now we know in the Bible, oil is anointing. O tatou iloa la, e le mafai ona tatou feiloai ma Iesu e aunoa ma le faauuga a le Agaga Paia o le Atua. A o le isi la lea faafitauli lea e toatele tagata e le, latou te le value ina le faauuga lea a le Atua ma le mafutaga ma le Agaga Paia o le Atua. But we all know very well we cannot meet the Lord without the anointing. Mea foi lea ou te fai atu ia te oe, puipui le anointing. Puipui le faauuga a le Atua ia te oe. Aua e te faatamala i le faauuga. Ana na o le pau lena o le mea e mafai ona tatou feiloai ai ma le Alii. E le mafai ona tatou feiloai ma le Alii ma se, ma se tagata foi lele, a very carnal Christians. Whom you can only go to church. What the Lord requires is when you are got saved, the Lord gives you the Holy Spirit. But that's not all. You also need to develop your relationship with the Holy Spirit. Aga o lea e taua le Afioga Paia a le Atua, o taupou popoto ia na i ai, na i ai le lakou extra oil, meaning that these five people had cherished and developed their relationship with the Holy Spirit. The other five were just carnal Christians. A lea la ua tatou iloa, e le mafai ona alu se isi i le lagi. E le mafai ona feiloai ma Iesu pe a afio mai Iesu, pe a, e le, pe a leai le faauuga a le Agaga Paia o le Atua. Ou faapea atu foi laia lea, o le matafaioi a so o se kerisiano is to guard the anointing, protect the anointing in your life. Because if you don't have the anointing, you're in trouble. Leai se isi o tatou e mafai ona feiloai ma Iesu e aunoa ma le faauuga. A ngā la e ke iloa, e i ai tatou mea e fai e ala ai ona grieve le Agaga Paia o le Atua. La fai mai le Efeso e 4, fai mai, o le mea lea fai mai, aua ne i grieve le Agaga o le Atua iā tatou. Fai mai, aveese le loto tigā, aveese le loto leaga, aveese le misa, aveese uma mea faapena. Our job is to guard the anointing. Your job is to protect the anointing in your life. Your job is to establish and develop your relationship with the Holy Spirit. Because without Him, you cannot do anything. Without Him, there's nothing we can do. Sii ou lima i le Atua i le afiafi lenei. Ngai ke iloa, mea ia e grieve ai le Agaga Paia o le Atua ia te oe ai. If you know that there are anything in your life that te iloa o ngai grieve ai le Agaga Paia o le Atua ia te oe, your job and my job is to make sure that he's not grieved. We know we cannot meet the Lord without the anointing. And our job is to foster, to protect the anointing in our lives. Because without the anointing, we cannot do anything. Sii lea ou lima i le Atua. O lo o i ai le Agaga Paia o le Atua i le mea nei. I want you to know that He is walking amongst us. He's right here with us. First of all, if you are born again, then He indwells in you. But when you desire the Holy Spirit so much that you want this relationship with the Holy Spirit, then the Bible says the actual anointing, the anointing will overflow. Your job and my job is to protect the Holy Spirit from being hurt. Sii lea ou lima i le Atua, fai sau tala i le Agaga Paia. You know, the Holy Spirit is a person. He is the third person of the Godhead. He is not just some sort of air. No, he's a person. He's the third person of the Godhead. He's divine. He is God. And we shall treat him likewise. We shall talk to him as if you were talking to another person. When was the last time you acknowledged the presence of the Holy Spirit in your life? When was the last time you acknowledged his presence in the church? Le Ekalesia o tau sii ou lima i le Atua. I say, Lord, I acknowledge your presence. I acknowledge your presence, dear Holy Spirit. He's right here. And when he's here, you need to acknowledge his presence. Not only in your life, but in the church. The most desperate need of the church is the Holy Spirit. The most desperate need of the world is Jesus Christ. Hallelujah, Jesus. Usu mai se pese o le Agaga Paia. Hallelujah, Jesus. Dear Holy Spirit. I thank you, dear Holy Spirit. We acknowledge your presence in this place. We know that we cannot live without you. Defender behind me. I won't fear. I'm filled with anointing. My cup's overflowing. No weapon can harm me. I won't fear. Hallelujah. I am not alone. He's my comfort. He's my comfort. Always holds me close. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, dear Holy He Spirit. always guides me. Thank you for your presence. Thank you, dear Holy Spirit, for your presence. Mountains and valleys. His joy is refreshing. His joy is refreshing. He restores my soul. I thank you for your presence. Restores my I acknowledge that you are right here with us. Mercy and goodness. Mercy and goodness. Gives me assurance. That I'll see your glory. Face to face, yeah. Face to face. Oh, we glorify. le faamagalo matou. If there's anything, dear Holy Spirit, that we have hurt you, dear Holy Spirit, I ask for your forgiveness. Ai foi se mea ua matou soona faia i totonu o le lotu e le tusa ai ma lou finagalo. Faamolemole faamagalo le Ekalesia, faamagalo matou. Faapea atu foi le afiafi nei i le Ekalesia, a i ai se mea na e te iloa o la e hurt ai le Agaga Paia o le Atua i le lua mafutaga. Please ask him for his forgiveness. God is a merciful God and he can forgive. The Holy Spirit, we need you. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Tatalo Tavita fai mai, do not cast me away from your presence. Because David know to lose the Holy Spirit is to lose everything. To have the Holy Spirit in your life is to possess everything that you need. This is why it's so crucial for us to have this relationship with the Holy Spirit. He's a person, church. He's a person just like us. If he grieves, he'll just walk away. The Holy Spirit, we ask for your forgiveness. Tano ai le Atua e faamagalo oe. E i ai ni mea na e te faia ua leva ona hurt ai le Agaga Paia o le Atua. And you never ask for forgiveness. It is imperative that you ask for the forgiveness of the Holy Spirit. Ai foi se isi na e te ita i ai ke le faamagaloa. Ai foi se isi na e fai maufili. Ai foi se isi e le mafai ona e fia pupula i ai, e le mafai ona e tilotilo i ai. You need to release your forgiveness. Leaga lea fai mai le Efeso e 4. Do not grieve the Holy Spirit. Get rid of all bitterness, anger. The Holy Spirit, we know. Matou faalogologo le afiafi lenei. E le i taliaina tagata e le i suafa. And we know, Father God, that Lord Jesus, nobody can meet you without the presence of the Holy Spirit in their life. Hallelujah, Jesus. Fatupuina lou. Father, we bless you. We give you all the glory. We give you all the honor. We give you all the praise. Fakafetai tele lava Agaga Paia. Ia viia oe, ave sau taulaga pati mo le Agaga Paia o le Atua. Bless you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, Father. God's people will shout.